Seigneur, aujourd'hui, en ce moment précis où le temps semble s'arrêter, je me présente devant toi. Je viens tel que je suis, dépouillé de mes masques, de mes prétentions et de mes faux-semblants. Je m'humilie volontairement, solennellement, en ta présence sacrée. Je m'incline, non pas par contrainte, mais par une prise de conscience profonde. Je sais que sans toi, je ne suis rien. Je suis comme un vase d'argile, vide et inutile sans la main du potier pour me façonner et me remplir de son dessein. Sans toi, mes efforts sont vains, mes sagesses sont folies, et mes forces s'évanouissent comme la brume au matin. C'est pourquoi, Père, je choisis délibérément de placer tout mon être entre tes mains. Je dépose mon cœur, avec ses battements, ses élans et ses blessures secrètes. Je dépose mes pensées, ce flux incessant où se mêlent clarté et confusion, espoir et angoisse. Je dépose mes soucis, ces poids qui alourdissent mes épaules et obscurcissent mon horizon. Je dépose aussi mes espoirs, ces rêves fragiles que je protège jalousement. Tout cela, je le place dans l'océan infini de ton amour, sur eux, qu'il ne s'y perdra pas, mais y trouvera sa juste place, sa purification et son accomplissement. Je te cherche, Seigneur. Ce n'est pas une quête distraite, mais le mouvement vital de mon âme assoiffée. Je te cherche parce que j'ai fait l'expérience, encore et encore, que toi seul peux apaiser la tempête en moi. Toi seul peux m'offrir cette paix qui n'est pas l'absence de trouble, mais la présence d'une certitude au cœur du chaos. Toi seul peux me donner cette force qui n'est pas la mienne, une force qui se perfectionne dans ma faiblesse, une force de résurrection. Ta présence, ô Dieu, est le seul véritable objet du désir profond de mon âme. Mon esprit s'agite pour mille choses, mais mon âme, elle, soupire et languit après toi, comme une terre desséchée et assoiffée d'eau. Car c'est dans ta présence, et seulement là, que je trouve une espérance qui ne trompe pas, une ancre solide et assurée pour mon être tout entier. Et je me souviens de tes promesses. Tu n'es pas un Dieu lointain et silencieux. Tu as parlé. Tu as promis d'être avec moi, tous les jours, jusqu'à la fin du monde. Tu as promis de me fortifier, de me revêtir de puissance d'en haut. Tu as promis de me soutenir de ta main droite, cette main de justice, de pouvoir et de tendresse. Ces paroles ne sont pas de belles phrases anciennes. Elles sont mon héritage vivant, mon titre de propriété sur la grâce. Elles sont mon ancre, jetée derrière le voile, dans le lieu très saint. Quand les vagues de la vie se gonflent, menaçantes, quand le vent hurle et que mon petit bateau semble sur le point de chavirer, c'est sur cette ancre que je tire. Elle tient bon. Elle ne bouge pas, car elle est accrochée au roc de ta fidélité éternelle. Père Tout-Puissant, El Shaddai, le Dieu qui suffit à tout, je te présente aujourd'hui une requête précise, essentielle, augmente ma foi. Je le reconnais, le chemin de la vie terrestre est long, sinueux, et souvent parsemé d'embûches, de déceptions et de fatigues. Il peut être difficile à l'extrême. Mais je crois cette vérité, qu'avec davantage de foi, ce chemin peut être parcouru non pas comme une corvée, mais comme un pèlerinage. Avec davantage de foi, je peux avancer non pas en tremblant, mais avec une confiance paisible, une assurance qui vient de savoir qui marche avec moi. Alors, je te le demande, fais croître en moi cette précieuse graine de la foi. Je fais une déclaration solennelle, ici et maintenant, une confession qui oriente toute ma vie. Seigneur Jésus, tu es mon sauveur. Ce titre n'est pas théorique. Il est le fondement de mon existence. Tu n'es pas une vague idée philosophique, ni une figure historique lointaine et poussiéreuse. Je te connais, personnellement, intimement, comme celui qui est intervenu dans l'histoire de mon âme, qui a vu ma détresse, et qui, par amour, m'a sauvé. Tu es celui qui m'aime d'un amour inconditionnel, un amour qui ne fluctue pas selon mes performances, qui ne se retire pas à cause de mes échecs. Un amour qui m'a aimé le premier. Tu es le chemin, quand je suis perdu. Tu es la vérité, quand je suis trompé. Tu es la vie, quand je suis spirituellement mort. Et en toi, en ta personne, je trouve la réponse à tous mes besoins les plus profonds. En toi, je suis complet. Tu es le Tout-Puissant. Rien n'échappe à ton contrôle souverain. Pas un détail de ma vie, pas une circonstance, pas une rencontre, pas une joie, pas une larme.
Tout est sous ton regard bienveillant et sous ta main providentielle. Cette souveraineté n'est pas froide et distante. Elle est l'expression de ta sagesse et de ton amour de père. Alors, dans les moments où je me sens faible dans la foi, où mes certitudes vacillent et où le doute pointe son nez, je crie vers toi, fortifie-moi. Raffermis les genoux qui fléchissent. Redresse mes mains languissantes. Remplis-moi d'une joie profonde, non pas une joie superficielle et éphémère, mais cette joie du salut, cette joie de l'Esprit Saint, qui naît de la connaissance intime que je suis réconcilié avec toi, aimé de toi, et héritier, heir, avec Christ. Et que cette joie surnaturelle devienne ma force motrice, mon carburant pour affronter chaque nouveau jour avec courage et sérénité. Maintenant, Seigneur, j'opère un transfert. Je me décharge entièrement. Je vide mon sac devant toi. Je dépose au pied de la croix mes espoirs les plus chers, ces visions d'avenir que je caresse. Je dépose mes rêves, même ceux qui me semblent impossibles. Je dépose mes luttes, ces combats intérieurs et extérieurs qui m'épuisent. Et je dépose mes peurs, ces ombres qui grandissent dans la pénombre de l'incertitude. Rien ne reste en ma possession. Je te confie tout. Et je le fais avec une confiance totale, une assurance paisible, parce que je crois que tu es le guide par excellence. Tu connais le chemin que je dois prendre, même quand il est caché à mes yeux. Tu me conduiras, pas à pas, sur le sentier de la vie, en éclairant chaque pas nécessaire au moment nécessaire. Aide-moi, je t'en prie, à graver cette identité dans mon esprit, je t'appartiens. Ne me laisse jamais l'oublier. Surtout dans ces moments où la vie montre son visage dur, où les difficultés s'accumulent et où la tentation d'abandonner, de baisser les bras, se fait forte. Dans ces moments-là, rappelle à mon âme, par ton esprit, la vérité fondamentale. Je suis à toi. J'ai été acheté à grand prix. Et parce que je t'appartiens, tout ce qui t'appartient m'est accessible, y compris ta puissance, ta paix et ta protection. À cause de toi, à cause de ton nom et de ton sang versé, je n'ai absolument rien à craindre. Les défis peuvent être grands, mais mon Dieu est plus grand. Quand un obstacle se dresse, rappelle-moi que je ne le regarde pas en face seul. Tu es avec moi. Le Saint-Esprit, le Consolateur, habite en moi. Il est mon compagnon constant, mon avocat, mon enseignant. Et l'une de ses missions précieuses est de me rappeler, de me re-raconter sans cesse, la réalité victorieuse de l'œuvre de Christ. Il me rappellera que la bataille décisive a déjà été livrée et gagnée à la croix et au tombeau vide. La victoire sur le péché, la mort et l'enfer est déjà, juridiquement et spirituellement, à moi en Jésus-Christ. Tu as déjà triomphé pour moi. Mon rôle n'est pas de gagner la guerre, mais d'entrer, par la foi et l'obéissance, dans le territoire de la victoire que tu as déjà conquise. C'est une position de repos et de confiance active. Père victorieux, Roi des rois, j'ose te présenter cette requête cruciale. Fortifie ma foi aujourd'hui même. Ne diffère pas cette œuvre. Je m'appuie sur ta parole, qui est un miroir et un marteau. En Matthieu 17, 20, tu as déclaré, par la bouche de ton Fils, que même une foi minuscule, de la taille d'une graine de moutarde, cette toute petite semence, pouvait commander à une montagne de se déplacer, et elle le ferait. L'accent n'est pas mis sur la taille impressionnante de ma foi. Il est mis sur la nature du sol dans lequel elle est plantée et sur la puissance de celui qui honore cette foi. Le pouvoir n'est pas dans la graine, mais dans la loi de vie que le Créateur a mise en elle et dans la terre qui la reçoit. Seigneur, c'est de toi que je la veux, cette foi. Donne-la-moi. Implante en moi ce type de foi particulière, dynamique, opérationnelle. Une foi qui déplace les montagnes d'impossibilité dans ma vie, une foi qui change les circonstances en invoquant ton intervention souveraine, une foi qui transforme les situations désespérées en témoignage de ta gloire. Et que cette foi ne soit pas égoïste, renfermée sur mon petit monde. Fais qu'elle déborde. Que ma foi devienne une lumière dans l'obscurité pour les personnes qui m'entourent, spécialement celles que j'aime. Qu'elle ne soit pas muette, mais qu'elle parle par ma persévérance et ma paix. Qu'elle apporte, sans que j'aie forcément beaucoup de paroles, une espérance tangible et des encouragements à ceux qui doutent et qui ont le cœur brisé. Que je sois un canal de ta foi. Seigneur, j'anticipe par la pensée le voyage de ma vie.
Je sais qu'il sera jalonné de nombreuses montagnes. Pas seulement des collines, mais de véritables montagnes. La montagne du doute qui obscurcit la vue, la montagne de la peur qui glace le sang, la montagne de lutte persistante qui semble ne jamais vouloir céder. Elles paraissent si massives, si immuables, si impossibles à franchir ou à aplanir. Mais je crois et je veux croire plus fermement qu'avec toi, l'adjectif impossible n'a pas sa place dans le vocabulaire du royaume. Tu es le Dieu spécialisé dans le déplacement des montagnes. C'est même une de tes signatures. Alors, je te le demande, donne-moi la foi, le regard de la foi, qui verra ces montagnes non pas comme des fins en soi, mais comme des occasions de voir ta gloire manifestée. Donne-moi la foi pour les voir bouger, s'aplanir, ou me donner la force de les gravir avec toi. Qu'il s'agisse de me libérer de cycles de péchés humiliants et répétitifs, de surmonter des peurs ancestrales et paralysantes enfouies au fond de moi, ou de lâcher enfin prise sur des doutes chroniques qui minent mon assurance, je me tourne vers toi. Je te fais confiance. Je déclare que tu es infiniment plus grand, plus fort, plus sage que le plus grand des obstacles qui puissent se dresser sur ma route. Je prie pour une foi robuste, résiliente, une foi qui ne plie pas, une foi qui soit suffisante, parce qu'elle s'appuie sur toi pour surmonter absolument tout ce que l'ennemi ou la vie pourrait lancer contre moi. Seigneur, l'œuvre commence à l'intérieur. Fortifie mon cœur, ce centre de mes émotions, de ma volonté et de mes affections. Qu'il soit gardé par ta paix. Fortifie mon esprit, le siège de ma pensée et de ma compréhension. Qu'il soit renouvelé par ta parole. Édifie, pierre après pierre, ma foi en toi. Qu'elle devienne une forteresse imprenable. Le but ultime, que je vive, que je respire, que je marche dans la réalité pratique de la victoire que tu m'as déjà promise et acquise. Je ne veux pas survivre, je veux vivre en vainqueur en Christ. Je désire ardemment posséder une foi qui a la vision longue. Une foi qui ne se laisse pas hypnotiser par l'immensité du problème actuel, mais qui lève les yeux au-dessus de la ligne de crête. Une foi qui voit, par-delà l'orage présent, la percée de soleil, l'arc-en-ciel de l'alliance. Une foi qui croit, contre toute évidence parfois, qu'il y a toujours une issue, une espérance, parce que tu es le Dieu de l'espérance. Souvent, mes problèmes prennent dans mon champ de vision des proportions démesurées. Ils semblent m'écraser de leur masse. Dans ces moments d'oppression, je te supplie, aide-moi. Aide-moi à détourner mes yeux de la grandeur du problème pour les fixer sur la grandeur de ta personne. Fais que ce ne soient pas les difficultés visibles qui dictent ma réalité, mais l'invisible vérité de ta parole. Que tes déclarations deviennent le sol ferme sous mes pieds, le paysage réel dans lequel j'évolue. Aide-moi à marcher par la foi et non par la vue. C'est un changement de paradigme radical. C'est choisir de faire confiance à ton caractère et à tes promesses, même quand mes sens physiques et mes raisonnements me crient le contraire. C'est croire, avoir l'assurance que tu es à l'œuvre pour mon bien, même quand l'atelier est fermé à double tour et que je n'entends aucun bruit de marteau. Même quand la situation semble désespérée, morne, sans issue. Tu es à l'œuvre. Ton œuvre est bonne. Elle est parfaite. Job, dans l'immense fournaise de sa souffrance, a prononcé des paroles qui résonnent à travers les âges. Quand il me tuerait, j'espérerais encore en lui. Voilà le genre de foi que mon âme désire, Seigneur. Une foi qui n'est pas un sentiment, mais une colonne vertébrale. Une foi qui te fait confiance non pas parce que tout va bien, mais même si tout s'effondre. Une foi qui, dans l'obscurité la plus profonde, sait et proclame que tu es toujours aux commandes, que ton amour pour moi est une constante immuable, un roc qui ne bouge pas. Même quand la vie est douloureuse à crier, même quand les événements défient toute logique et toute justice humaine, je veux avoir cette foi qui s'accroche à cette double certitude. Tu es bon. Et tu es en train de faire concourir toutes ces choses à un bien plus grand, à une gloire plus large, à une ressemblance plus profonde avec Christ. Seigneur, aide-moi à vivre une vie de foi qui te soit agréable. Il y a des moments, je l'avoue, où je me sens faible, où je suis tentée d'abandonner la course, où les problèmes semblent trop lourds à porter, trop grands à affronter. Dans ces moments de vulnérabilité extrême, rappelle-moi avec force et douceur qui tu es. Tu es le chemin, quand je suis perdue.
Tu es la vérité, quand je suis trompé par les illusions du monde et les mensonges de l'ennemi. Tu es la vie, quand tout en moi semble s'éteindre. Tu es ma source de force, la fontaine intarissable où je peux venir puiser à nouveau. Et tu ne m'as jamais déçu, jamais abandonné. Ta fidélité est mon bouclier. Tout comme Daniel te fit confiance lorsqu'il fut jeté dans la fosse aux lions, je prie pour avoir ce même niveau de confiance inébranlable en toi. Tu as sauvé Daniel de la gueule des lions, et je crois de tout mon cœur que tu peux me sauver de tous les lions que je rencontre dans ma vie. Qu'il s'agisse de la peur qui rugit, de l'anxiété qui dévore ma paix, ou de tout autre défi menaçant. Je sais que tu es avec moi, dans la fosse même, et que tu me délivreras selon ton plan parfait et ton timing souverain. Je te confie ma vie sans réserve, Seigneur. Aide-moi à rester ferme dans la foi, à garder une posture droite et confiante, même quand la situation semble totalement impossible aux yeux humains. Je sais et je proclame que tu es capable de faire infiniment au-delà de tout ce que je pourrais demander ou même imaginer. Ma confiance est placée en toi, et en toi seul, pour voir l'intervention que seul tu peux orchestrer. Ta parole dans 1 Jean 4:4 me lance cette affirmation puissante, ce rappel tonitruant, celui qui est en vous est plus grand que celui qui est dans le monde. Seigneur, c'est une vérité d'une puissance transformative incalculable, et je m'y accroche de toute la force de mon être. Elle change toute perspective. Peu importe ce que j'affronte, peu importe la taille de l'adversité, la profondeur de l'épreuve ou l'intensité de la peur, je sais cette chose certaine. Toi qui es en moi, tu es plus grand. Tu es plus fort que n'importe quel ennemi, plus puissant que n'importe quelle épreuve, plus lumineux que n'importe quelle ténèbre. Je le déclare aujourd'hui avec une conviction renouvelée, je crois en cette vérité. Celui qui demeure en moi, le Saint-Esprit, la présence même du Christ ressuscité est infiniment plus grand que tout ce qui est dans ce monde éphémère et hostile. Parce que je suis ton enfant, scellé de ton esprit, cette réalité est mon héritage. Je sais aussi, d'un savoir qui pacifie l'âme, que tu ne me délaisseras jamais. Tu ne m'abandonneras pas. Même lorsque les défis semblent vouloir m'engloutir, même dans les bouleversements les plus intenses, tu es là. Tu es présent, activement engagé à mes côtés, me soutenant de ta main droite juste et forte. Ta main qui soutient l'univers me soutient. Seigneur, mon désir profond est de vivre pour toi. Je veux que toute ma vie, dans ses moindres recoins, soit un reflet fidèle, même imparfait, de ma foi en toi. Je veux que mes actions, mes paroles, mes silences, mes choix, racontent une histoire dont tu es le héros. Je reconnais cette vérité biblique fondamentale. Sans la foi, il m'est impossible de te plaire. La foi est le canal par lequel je reçois ta grâce, le lien qui m'unit à toi, la main qui saisit tes promesses. Alors, je te le demande instamment, renforce ma foi, jour après jour. Aide-moi à te faire davantage confiance, à moins compter sur mes propres raisonnements et à m'appuyer davantage sur ton caractère infaillible. Aide-moi à marcher avec cette assurance tranquille qui ne vient pas de l'absence de problème, mais de la certitude absolue que tu marches avec moi, devant moi et derrière moi. Je prie pour vivre libéré de la peur, pour avancer avec une confiance radicale en ton amour qui ne faillit pas et en ton pouvoir qui n'a pas de limite. Je sais que sans toi, je ne suis rien. Je suis comme un vase d'argile, vide et inutile sans la main du potier pour me façonner et me remplir de son dessein. Sans toi, mes efforts sont vains, mes sagesses sont folies, et mes forces s'évanouissent comme la brume au matin. C'est pourquoi, Père, je choisis délibérément de placer tout mon être entre tes mains. Je dépose mon cœur, avec ses battements, ses élans et ses blessures secrètes. Je dépose mes pensées, ce flux incessant où se mêlent clarté et confusion, espoir et angoisse. Je dépose mes soucis, ces poids qui alourdissent mes épaules et obscurcissent mon horizon. Je dépose aussi mes espoirs, ces rêves fragiles que je protège jalousement. Tout cela, je le place dans l'océan infini de ton amour, sur eux, qu'il ne s'y perdra pas, mais y trouvera sa juste place, sa purification et son accomplissement. Je te cherche, Seigneur. Ce n'est pas une quête distraite, mais le mouvement vital de mon âme assoiffée. Je te cherche parce que j'ai fait l'expérience, encore et encore, que toi seul peux apaiser la tempête en moi. Toi seul peux m'offrir cette paix qui n'est pas l'absence de trouble,
mais la présence d'une certitude au cœur du chaos. Toi seul peux me donner cette force qui n'est pas la mienne, une force qui se perfectionne dans ma faiblesse, une force de résurrection. Ta présence, ô Dieu, est le seul véritable objet du désir profond de mon âme. Mon esprit s'agite pour mille choses, mais mon âme, elle, soupire et languit après toi, comme une terre desséchée et assoiffée d'eau. Car c'est dans ta présence, et seulement là, que je trouve une espérance qui ne trompe pas, une ancre solide et assurée pour mon être tout entier. Et je me souviens de tes promesses. Tu n'es pas un Dieu lointain et silencieux. Tu as parlé. Tu as promis d'être avec moi, tous les jours, jusqu'à la fin du monde. Tu as promis de me fortifier, de me revêtir de puissance d'en haut. Tu as promis de me soutenir de ta main droite, cette main de justice, de pouvoir et de tendresse. Ces paroles ne sont pas de belles phrases anciennes. Elles sont mon héritage vivant, mon titre de propriété sur la grâce. Elles sont mon ancre, jetée derrière le voile, dans le lieu très saint. Quand les vagues de la vie se gonflent, menaçantes, quand le vent hurle et que mon petit bateau semble sur le point de chavirer, c'est sur cette ancre que je tire. Elle tient bon. Elle ne bouge pas, car elle est accrochée au roc de ta fidélité éternelle. Père Tout-Puissant, El Shaddai, le Dieu qui suffit à tout, je te présente aujourd'hui une requête précise, essentielle, augmente ma foi. Je le reconnais, le chemin de la vie terrestre est long, sinueux, et souvent parsemé d'embûches, de déceptions et de fatigues. Il peut être difficile à l'extrême. Mais je crois cette vérité, qu'avec davantage de foi, ce chemin peut être parcouru non pas comme une corvée, mais comme un pèlerinage. Avec davantage de foi, je peux avancer non pas en tremblant, mais avec une confiance paisible, une assurance qui vient de savoir qui marche avec moi. Alors, je te le demande, fais croître en moi cette précieuse graine de la foi. Je fais une déclaration solennelle, ici et maintenant, une confession qui oriente toute ma vie. Seigneur Jésus, tu es mon sauveur. Ce titre n'est pas théorique. Il est le fondement de mon existence. Tu n'es pas une vague idée philosophique, ni une figure historique lointaine et poussiéreuse. Je te connais, personnellement, intimement, comme celui qui est intervenu dans l'histoire de mon âme, qui a vu ma détresse, et qui, par amour, m'a sauvé. Tu es celui qui m'aime d'un amour inconditionnel, un amour qui ne fluctue pas selon mes performances, qui ne se retire pas à cause de mes échecs. Un amour qui m'a aimé le premier. Tu es le chemin, quand je suis perdu. Tu es la vérité, quand je suis trompé. Tu es la vie, quand je suis spirituellement mort. Et en toi, en ta personne, je trouve la réponse à tous mes besoins les plus profonds. En toi, je suis complet. Tu es le Tout-Puissant. Rien n'échappe à ton contrôle souverain. Pas un détail de ma vie, pas une circonstance, pas une rencontre, pas une joie, pas une larme. Tout est sous ton regard bienveillant et sous ta main providentielle. Cette souveraineté n'est pas froide et distante. Elle est l'expression de ta sagesse et de ton amour de père. Alors, dans les moments où je me sens faible dans la foi, où mes certitudes vacillent et où le doute pointe son nez, je crie vers toi, fortifie-moi. Raffermis les genoux qui fléchissent. Redresse mes mains languissantes. Remplis-moi d'une joie profonde, non pas une joie superficielle et éphémère, mais cette joie du salut, cette joie de l'Esprit Saint, qui naît de la connaissance intime que je suis réconcilié avec toi, aimé de toi, et héritier, heir, avec Christ. Et que cette joie surnaturelle devienne ma force motrice, mon carburant pour affronter chaque nouveau jour avec courage et sérénité. Maintenant, Seigneur, j'opère un transfert. Je me décharge entièrement. Je vide mon sac devant toi. Je dépose au pied de la croix mes espoirs les plus chers, ces visions d'avenir que je caresse. Je dépose mes rêves, même ceux qui me semblent impossibles. Je dépose mes luttes, ces combats intérieurs et extérieurs qui m'épuisent. Et je dépose mes peurs, ces ombres qui grandissent dans la pénombre de l'incertitude. Rien ne reste en ma possession. Je te confie tout. Et je le fais avec une confiance totale, une assurance paisible, parce que je crois que tu es le guide par excellence. Tu connais le chemin que je dois prendre, même quand il est caché à mes yeux. Tu me conduiras, pas à pas, sur le sentier de la vie,
en éclairant chaque pas nécessaire au moment nécessaire. Aide-moi, je t'en prie, à graver cette identité dans mon esprit, je t'appartiens. Ne me laisse jamais l'oublier. Surtout dans ces moments où la vie montre son visage dur, où les difficultés s'accumulent et où la tentation d'abandonner, de baisser les bras, se fait forte. Dans ces moments-là, rappelle à mon âme, par ton esprit, la vérité fondamentale. Je suis à toi. J'ai été acheté à grand prix. Et parce que je t'appartiens, tout ce qui t'appartient m'est accessible, y compris ta puissance, ta paix et ta protection. À cause de toi, à cause de ton nom et de ton sang versé, je n'ai absolument rien à craindre. Les défis peuvent être grands, mais mon Dieu est plus grand. Quand un obstacle se dresse, rappelle-moi que je ne le regarde pas en face seul. Tu es avec moi. Le Saint-Esprit, le Consolateur, habite en moi. Il est mon compagnon constant, mon avocat, mon enseignant. Et l'une de ses missions précieuses est de me rappeler, de me re-raconter sans cesse, la réalité victorieuse de l'œuvre de Christ. Il me rappellera que la bataille décisive a déjà été livrée et gagnée à la croix et au tombeau vide. La victoire sur le péché, la mort et l'enfer est déjà, juridiquement et spirituellement, à moi en Jésus-Christ. Tu as déjà triomphé pour moi. Mon rôle n'est pas de gagner la guerre, mais d'entrer, par la foi et l'obéissance, dans le territoire de la victoire que tu as déjà conquise. C'est une position de repos et de confiance active. Père victorieux, roi des rois, j'ose te présenter cette requête cruciale. Fortifie ma foi aujourd'hui même. Ne diffère pas cette œuvre. Je m'appuie sur ta parole, qui est un miroir et un marteau. En Matthieu 17, 20, tu as déclaré, par la bouche de ton Fils, que même une foi minuscule, de la taille d'une graine de moutarde, cette toute petite semence, pouvait commander à une montagne de se déplacer, et elle le ferait. L'accent n'est pas mis sur la taille impressionnante de ma foi. Il est mis sur la nature du sol dans lequel elle est plantée et sur la puissance de celui qui honore cette foi. Le pouvoir n'est pas dans la graine, mais dans la loi de vie que le Créateur a mise en elle et dans la terre qui la reçoit. Seigneur, c'est de toi que je la veux, cette foi. Donne-la-moi. Implante en moi ce type de foi particulière, dynamique, opérationnelle. Une foi qui déplace les montagnes d'impossibilité dans ma vie, une foi qui change les circonstances en invoquant ton intervention souveraine, une foi qui transforme les situations désespérées en témoignages de ta gloire. Et que cette foi ne soit pas égoïste, renfermée sur mon petit monde. Fais qu'elle déborde. Que ma foi devienne une lumière dans l'obscurité pour les personnes qui m'entourent, spécialement celles que j'aime. Qu'elle ne soit pas muette, mais qu'elle parle par ma persévérance et ma paix. Qu'elle apporte, sans que j'aie forcément beaucoup de paroles, une espérance tangible et des encouragements à ceux qui doutent et qui ont le cœur brisé. Que je sois un canal de ta foi. Seigneur, j'anticipe par la pensée le voyage de ma vie. Je sais qu'il sera jalonné de nombreuses montagnes. Pas seulement des collines, mais de véritables montagnes. La montagne du doute qui obscurcit la vue, la montagne de la peur qui glace le sang, la montagne de lutte persistante qui semble ne jamais vouloir céder. Elles paraissent si massives, si immuables, si impossibles à franchir ou à aplanir. Mais je crois et je veux croire plus fermement qu'avec toi, l'adjectif impossible n'a pas sa place dans le vocabulaire du royaume. Tu es le Dieu spécialisé dans le déplacement des montagnes. C'est même une de tes signatures. Alors, je te le demande, donne-moi la foi, le regard de la foi, qui verra ces montagnes non pas comme des fins en soi, mais comme des occasions de voir ta gloire manifestée. Donne-moi la foi pour les voir bouger, s'aplanir, ou me donner la force de les gravir avec toi. Qu'il s'agisse de me libérer de cycles de péchés humiliants et répétitifs, de surmonter des peurs ancestrales et paralysantes enfouies au fond de moi, ou de lâcher enfin prise sur des doutes chroniques qui minent mon assurance, je me tourne vers toi. Je te fais confiance. Je déclare que tu es infiniment plus grand, plus fort, plus sage que le plus grand des obstacles qui puissent se dresser sur ma route. Je prie pour une foi robuste, résiliente, une foi qui ne plie pas, une foi qui soit suffisante, parce qu'elle s'appuie sur toi pour surmonter absolument tout ce que l'ennemi ou la vie pourrait lancer contre moi. Seigneur, l'œuvre commence à l'intérieur.
Fortifie mon cœur, ce centre de mes émotions, de ma volonté et de mes affections. Qu'il soit gardé par ta paix. Fortifie mon esprit, le siège de ma pensée et de ma compréhension. Qu'il soit renouvelé par ta parole. Édifie, pierre après pierre, ma foi en toi. Qu'elle devienne une forteresse imprenable. Le but ultime, que je vive, que je respire, que je marche dans la réalité pratique de la victoire que tu m'as déjà promise et acquise. Je ne veux pas survivre, je veux vivre en vainqueur en Christ. Je désire ardemment posséder une foi qui a la vision longue. Une foi qui ne se laisse pas hypnotiser par l'immensité du problème actuel, mais qui lève les yeux au-dessus de la ligne de crête. Une foi qui voit, par-delà l'orage présent, la percée de soleil, l'arc-en-ciel de l'alliance. Une foi qui croit, contre toute évidence parfois, qu'il y a toujours une issue, une espérance, parce que tu es le Dieu de l'espérance. Souvent, mes problèmes prennent dans mon champ de vision des proportions démesurées. Ils semblent m'écraser de leur masse. Dans ces moments d'oppression, je te supplie, aide-moi. Aide-moi à détourner mes yeux de la grandeur du problème pour les fixer sur la grandeur de ta personne. Fais que ce ne soient pas les difficultés visibles qui dictent ma réalité, mais l'invisible vérité de ta parole. Que tes déclarations deviennent le sol ferme sous mes pieds, le paysage réel dans lequel j'évolue. Aide-moi à marcher par la foi et non par la vue. C'est un changement de paradigme radical. C'est choisir de faire confiance à ton caractère et à tes promesses, même quand mes sens physiques et mes raisonnements me crient le contraire. C'est croire, avoir l'assurance que tu es à l'œuvre pour mon bien, même quand l'atelier est fermé à double tour et que je n'entends aucun bruit de marteau. Même quand la situation semble désespérée, morne, sans issue. Tu es à l'œuvre. Ton œuvre est bonne. Elle est parfaite. Job, dans l'immense fournaise de sa souffrance, a prononcé des paroles qui résonnent à travers les âges. Quand il me tuerait, j'espérerais encore en lui. Voilà le genre de foi que mon âme désire, Seigneur. Une foi qui n'est pas un sentiment, mais une colonne vertébrale. Une foi qui te fait confiance non pas parce que tout va bien, mais même si tout s'effondre. Une foi qui, dans l'obscurité la plus profonde, sait et proclame que tu es toujours aux commandes, que ton amour pour moi est une constante immuable, un roc qui ne bouge pas. Même quand la vie est douloureuse à crier, même quand les événements défient toute logique et toute justice humaine, je veux avoir cette foi qui s'accroche à cette double certitude. Tu es bon. Et tu es en train de faire concourir toutes ces choses à un bien plus grand, à une gloire plus large, à une ressemblance plus profonde avec Christ. Seigneur, aide-moi à vivre une vie de foi qui te soit agréable. Il y a des moments, je l'avoue, où je me sens faible, où je suis tentée d'abandonner la course, où les problèmes semblent trop lourds à porter, trop grands à affronter. Dans ces moments de vulnérabilité extrême, rappelle-moi avec force et douceur qui tu es. Tu es le chemin, quand je suis perdue. Tu es la vérité, quand je suis trompée par les illusions du monde et les mensonges de l'ennemi. Tu es la vie, quand tout en moi semble s'éteindre. Tu es ma source de force, la fontaine intarissable où je peux venir puiser à nouveau. Et tu ne m'as jamais déçu, jamais abandonné. Ta fidélité est mon bouclier. Tout comme Daniel te fit confiance lorsqu'il fut jeté dans la fosse aux lions, je prie pour avoir ce même niveau de confiance inébranlable en toi. Tu as sauvé Daniel de la gueule des lions, et je crois de tout mon cœur que tu peux me sauver de tous les lions que je rencontre dans ma vie. Qu'il s'agisse de la peur qui rugit, de l'anxiété qui dévore ma paix, ou de tout autre défi menaçant. Je sais que tu es avec moi, dans la fosse même, et que tu me délivreras selon ton plan parfait et ton timing souverain. Je te confie ma vie sans réserve, Seigneur. Aide-moi à rester ferme dans la foi, à garder une posture droite et confiante, même quand la situation semble totalement impossible aux yeux humains. Je sais et je proclame que tu es capable de faire infiniment au-delà de tout ce que je pourrais demander ou même imaginer. Ma confiance est placée en toi, et en toi seul, pour voir l'intervention que seul tu peux orchestrer. Ta parole dans 1 Jean 4:4 me lance cette affirmation puissante, ce rappel tonitruant, celui qui est en vous est plus grand que celui qui est dans le monde. Seigneur, c'est une vérité d'une puissance transformative incalculable, et je m'y accroche de toute la force de mon être. Elle change toute perspective.
Peu importe ce que j'affronte, peu importe la taille de l'adversité, la profondeur de l'épreuve ou l'intensité de la peur, je sais cette chose certaine. Toi qui es en moi, tu es plus grand. Tu es plus fort que n'importe quel ennemi, plus puissant que n'importe quelle épreuve, plus lumineux que n'importe quelle ténèbre. Je le déclare aujourd'hui avec une conviction renouvelée, je crois en cette vérité. Celui qui demeure en moi, le Saint-Esprit, la présence même du Christ ressuscité est infiniment plus grand que tout ce qui est dans ce monde éphémère et hostile. Parce que je suis ton enfant, scellé de ton esprit, cette réalité est mon héritage. Je sais aussi, d'un savoir qui pacifie l'âme, que tu ne me délaisseras jamais. Tu ne m'abandonneras pas. Même lorsque les défis semblent vouloir m'engloutir, même dans les bouleversements les plus intenses, tu es là. Tu es présent, activement engagé à mes côtés, me soutenant de ta main droite juste et forte. Ta main qui soutient l'univers me soutient. Seigneur, mon désir profond est de vivre pour toi. Je veux que toute ma vie, dans ses moindres recoins, soit un reflet fidèle, même imparfait, de ma foi en toi. Je veux que mes actions, mes paroles, mes silences, mes choix, racontent une histoire dont tu es le héros. Je reconnais cette vérité biblique fondamentale. Sans la foi, il m'est impossible de te plaire. La foi est le canal par lequel je reçois ta grâce, le lien qui m'unit à toi, la main qui saisit tes promesses. Alors, je te le demande instamment, renforce ma foi, jour après jour. Aide-moi à te faire davantage confiance, à moins compter sur mes propres raisonnements et à m'appuyer davantage sur ton caractère infaillible. Aide-moi à marcher avec cette assurance tranquille qui ne vient pas de l'absence de problème, mais de la certitude absolue que tu marches avec moi, devant moi et derrière moi. Je prie pour vivre libéré de la peur, pour avancer avec une confiance radicale en ton amour qui ne faillit pas et en ton pouvoir qui n'a pas de limite. Je sais que sans toi, je ne suis rien. Je suis comme un vase d'argile, vide et inutile sans la main du potier pour me façonner et me remplir de son dessein. Sans toi, mes efforts sont vains, mes sagesses sont folies, et mes forces s'évanouissent comme la brume au matin. C'est pourquoi, Père, je choisis délibérément de placer tout mon être entre tes mains. Je dépose mon cœur, avec ses battements, ses élans et ses blessures secrètes. Je dépose mes pensées, ce flux incessant où se mêlent clarté et confusion, espoir et angoisse. Je dépose mes soucis, ces poids qui alourdissent mes épaules et obscurcissent mon horizon. Je dépose aussi mes espoirs, ces rêves fragiles que je protège jalousement. Tout cela, je le place dans l'océan infini de ton amour, sur eux, qu'il ne s'y perdra pas, mais y trouvera sa juste place, sa purification et son accomplissement. Je te cherche, Seigneur. Ce n'est pas une quête distraite, mais le mouvement vital de mon âme assoiffée. Je te cherche parce que j'ai fait l'expérience, encore et encore, que toi seul peux apaiser la tempête en moi. Toi seul peux m'offrir cette paix qui n'est pas l'absence de trouble, mais la présence d'une certitude au cœur du chaos. Toi seul peux me donner cette force qui n'est pas la mienne, une force qui se perfectionne dans ma faiblesse, une force de résurrection. Ta présence, ô Dieu, est le seul véritable objet du désir profond de mon âme. Mon esprit s'agite pour mille choses, mais mon âme, elle, soupire et languit après toi, comme une terre desséchée et assoiffée d'eau. Car c'est dans ta présence, et seulement là, que je trouve une espérance qui ne trompe pas, une ancre solide et assurée pour mon être tout entier. Et je me souviens de tes promesses. Tu n'es pas un Dieu lointain et silencieux. Tu as parlé. Tu as promis d'être avec moi, tous les jours, jusqu'à la fin du monde. Tu as promis de me fortifier, de me revêtir de puissance d'en haut. Tu as promis de me soutenir de ta main droite, cette main de justice, de pouvoir et de tendresse. Ces paroles ne sont pas de belles phrases anciennes. Elles sont mon héritage vivant, mon titre de propriété sur la grâce. Elles sont mon ancre, jetée derrière le voile, dans le lieu très saint. Quand les vagues de la vie se gonflent, menaçantes, quand le vent hurle et que mon petit bateau semble sur le point de chavirer, c'est sur cette ancre que je tire. Elle tient bon. Elle ne bouge pas, car elle est accrochée au roc de ta fidélité éternelle. Père Tout-Puissant, El Shaddai, le Dieu qui suffit à tout, je te présente aujourd'hui une requête précise, essentielle. Augmente ma foi.
Je le reconnais, le chemin de la vie terrestre est long, sinueux, et souvent parsemé d'embûches, de déceptions et de fatigue. Il peut être difficile à l'extrême. Mais je crois cette vérité, qu'avec davantage de foi, ce chemin peut être parcouru non pas comme une corvée, mais comme un pèlerinage. Avec davantage de foi, je peux avancer non pas en tremblant, mais avec une confiance paisible, une assurance qui vient de savoir qui marche avec moi. Alors, je te le demande, fais croître en moi cette précieuse graine de la foi. Je fais une déclaration solennelle, ici et maintenant, une confession qui oriente toute ma vie. Seigneur Jésus, tu es mon sauveur. Ce titre n'est pas théorique. Il est le fondement de mon existence. Tu n'es pas une vague idée philosophique, ni une figure historique lointaine et poussiéreuse. Je te connais, personnellement, intimement, comme celui qui est intervenu dans l'histoire de mon âme, qui a vu ma détresse, et qui, par amour, m'a sauvé. Tu es celui qui m'aime d'un amour inconditionnel, un amour qui ne fluctue pas selon mes performances, qui ne se retire pas à cause de mes échecs. Un amour qui m'a aimé le premier. Tu es le chemin, quand je suis perdu. Tu es la vérité, quand je suis trompé. Tu es la vie, quand je suis spirituellement mort. Et en toi, en ta personne, je trouve la réponse à tous mes besoins les plus profonds. En toi, je suis complet. Tu es le Tout-Puissant. Rien n'échappe à ton contrôle souverain. Pas un détail de ma vie, pas une circonstance, pas une rencontre, pas une joie, pas une larme. Tout est sous ton regard bienveillant et sous ta main providentielle. Cette souveraineté n'est pas froide et distante. Elle est l'expression de ta sagesse et de ton amour de père. Alors, dans les moments où je me sens faible dans la foi, où mes certitudes vacillent et où le doute pointe son nez, je crie vers toi, fortifie-moi. Raffermis les genoux qui fléchissent. Redresse mes mains languissantes. Remplis-moi d'une joie profonde, non pas une joie superficielle et éphémère, mais cette joie du salut, cette joie de l'Esprit Saint, qui naît de la connaissance intime que je suis réconcilié avec toi, aimé de toi, et héritier, heir, avec Christ. Et que cette joie surnaturelle devienne ma force motrice, mon carburant pour affronter chaque nouveau jour avec courage et sérénité. Maintenant, Seigneur, j'opère un transfert. Je me décharge entièrement. Je vide mon sac devant toi. Je dépose au pied de la croix mes espoirs les plus chers, ces visions d'avenir que je caresse. Je dépose mes rêves, même ceux qui me semblent impossibles. Je dépose mes luttes, ces combats intérieurs et extérieurs qui m'épuisent. Et je dépose mes peurs, ces ombres qui grandissent dans la pénombre de l'incertitude. Rien ne reste en ma possession. Je te confie tout. Et je le fais avec une confiance totale, une assurance paisible, parce que je crois que tu es le guide par excellence. Tu connais le chemin que je dois prendre, même quand il est caché à mes yeux. Tu me conduiras, pas à pas, sur le sentier de la vie, en éclairant chaque pas nécessaire au moment nécessaire. Aide-moi, je t'en prie, à graver cette identité dans mon esprit, je t'appartiens. Ne me laisse jamais l'oublier. Surtout dans ces moments où la vie montre son visage dur, où les difficultés s'accumulent et où la tentation d'abandonner, de baisser les bras, se fait forte. Dans ces moments-là, rappelle à mon âme, par ton esprit, la vérité fondamentale. Je suis à toi. J'ai été acheté à grand prix. Et parce que je t'appartiens, tout ce qui t'appartient m'est accessible, y compris ta puissance, ta paix et ta protection. À cause de toi, à cause de ton nom et de ton sang versé, je n'ai absolument rien à craindre. Les défis peuvent être grands, mais mon Dieu est plus grand. Quand un obstacle se dresse, rappelle-moi que je ne le regarde pas en face seul. Tu es avec moi. Le Saint-Esprit, le Consolateur, habite en moi. Il est mon compagnon constant, mon avocat, mon enseignant. Et l'une de ses missions précieuses est de me rappeler, de me re-raconter sans cesse, la réalité victorieuse de l'œuvre de Christ. Il me rappellera que la bataille décisive a déjà été livrée et gagnée à la croix et au tombeau vide. La victoire sur le péché, la mort et l'enfer est déjà, juridiquement et spirituellement, à moi en Jésus-Christ. Tu as déjà triomphé pour moi. Mon rôle n'est pas de gagner la guerre, mais d'entrer,
par la foi et l'obéissance, dans le territoire de la victoire que tu as déjà conquise. C'est une position de repos et de confiance active. Père victorieux, roi des rois, j'ose te présenter cette requête cruciale. Fortifie ma foi aujourd'hui même. Ne diffère pas cette œuvre. Je m'appuie sur ta parole, qui est un miroir et un marteau. En Matthieu 17, 20, tu as déclaré, par la bouche de ton Fils, que même une foi minuscule, de la taille d'une graine de moutarde, cette toute petite semence, pouvait commander à une montagne de se déplacer, et elle le ferait. L'accent n'est pas mis sur la taille impressionnante de ma foi. Il est mis sur la nature du sol dans lequel elle est plantée et sur la puissance de celui qui honore cette foi. Le pouvoir n'est pas dans la graine, mais dans la loi de vie que le Créateur a mise en elle et dans la terre qui la reçoit. Seigneur, c'est de toi que je la veux, cette foi. Donne-la-moi. Implante en moi ce type de foi particulière, dynamique, opérationnelle. Une foi qui déplace les montagnes d'impossibilité dans ma vie, une foi qui change les circonstances en invoquant ton intervention souveraine, une foi qui transforme les situations désespérées en témoignages de ta gloire. Et que cette foi ne soit pas égoïste, renfermée sur mon petit monde. Fais qu'elle déborde. Que ma foi devienne une lumière dans l'obscurité pour les personnes qui m'entourent, spécialement celles que j'aime. Qu'elle ne soit pas muette, mais qu'elle parle par ma persévérance et ma paix. Qu'elle apporte, sans que j'aie forcément beaucoup de paroles, une espérance tangible et des encouragements à ceux qui doutent et qui ont le cœur brisé. Que je sois un canal de ta foi. Seigneur, j'anticipe par la pensée le voyage de ma vie. Je sais qu'il sera jalonné de nombreuses montagnes. Pas seulement des collines, mais de véritables montagnes. La montagne du doute qui obscurcit la vue, la montagne de la peur qui glace le sang, la montagne de lutte persistante qui semble ne jamais vouloir céder. Elles paraissent si massives, si immuables, si impossibles à franchir ou à aplanir. Mais je crois et je veux croire plus fermement qu'avec toi, l'adjectif impossible n'a pas sa place dans le vocabulaire du royaume. Tu es le Dieu spécialisé dans le déplacement des montagnes. C'est même une de tes signatures. Alors, je te le demande, donne-moi la foi, le regard de la foi, qui verra ces montagnes non pas comme des fins en soi, mais comme des occasions de voir ta gloire manifestée. Donne-moi la foi pour les voir bouger, s'aplanir, ou me donner la force de les gravir avec toi. Qu'il s'agisse de me libérer de cycles de péchés humiliants et répétitifs, de surmonter des peurs ancestrales et paralysantes enfouies au fond de moi, ou de lâcher enfin prise sur des doutes chroniques qui minent mon assurance, je me tourne vers toi. Je te fais confiance. Je déclare que tu es infiniment plus grand, plus fort, plus sage que le plus grand des obstacles qui puissent se dresser sur ma route. Je prie pour une foi robuste, résiliente, une foi qui ne plie pas, une foi qui soit suffisante, parce qu'elle s'appuie sur toi pour surmonter absolument tout ce que l'ennemi ou la vie pourrait lancer contre moi. Seigneur, l'œuvre commence à l'intérieur. Fortifie mon cœur, ce centre de mes émotions, de ma volonté et de mes affections. Qu'il soit gardé par ta paix. Fortifie mon esprit, le siège de ma pensée et de ma compréhension. Qu'il soit renouvelé par ta parole. Édifie, pierre après pierre, ma foi en toi. Qu'elle devienne une forteresse imprenable. Le but ultime, que je vive, que je respire, que je marche dans la réalité pratique de la victoire que tu m'as déjà promise et acquise. Je ne veux pas survivre, je veux vivre en vainqueur en Christ. Je désire ardemment posséder une foi qui a la vision longue. Une foi qui ne se laisse pas hypnotiser par l'immensité du problème actuel, mais qui lève les yeux au-dessus de la ligne de crête. Une foi qui voit, par-delà l'orage présent, la percée de soleil, l'arc-en-ciel de l'alliance. Une foi qui croit, contre toute évidence parfois, qu'il y a toujours une issue, une espérance, parce que tu es le Dieu de l'espérance. Souvent, mes problèmes prennent dans mon champ de vision des proportions démesurées. Ils semblent m'écraser de leur masse. Dans ces moments d'oppression, je te supplie, aide-moi. Aide-moi à détourner mes yeux de la grandeur du problème pour les fixer sur la grandeur de ta personne. Fais que ce ne soient pas les difficultés visibles qui dictent ma réalité, mais l'invisible vérité de ta parole. Que tes déclarations deviennent le sol ferme sous mes pieds, le paysage réel dans lequel j'évolue.
Aide-moi à marcher par la foi et non par la vue. C'est un changement de paradigme radical. C'est choisir de faire confiance à ton caractère et à tes promesses, même quand mes sens physiques et mes raisonnements me crient le contraire. C'est croire, avoir l'assurance que tu es à l'œuvre pour mon bien, même quand l'atelier est fermé à double tour et que je n'entends aucun bruit de marteau. Même quand la situation semble désespérée, morne, sans issue. Tu es à l'œuvre. Ton œuvre est bonne. Elle est parfaite. Job, dans l'immense fournaise de sa souffrance, a prononcé des paroles qui résonnent à travers les âges. Quand il me tuerait, j'espérerais encore en lui. Voilà le genre de foi que mon âme désire, Seigneur. Une foi qui n'est pas un sentiment, mais une colonne vertébrale. Une foi qui te fait confiance non pas parce que tout va bien, mais même si tout s'effondre. Une foi qui, dans l'obscurité la plus profonde, sait et proclame que tu es toujours aux commandes, que ton amour pour moi est une constante immuable, un roc qui ne bouge pas. Même quand la vie est douloureuse à crier, même quand les événements défient toute logique et toute justice humaine, je veux avoir cette foi qui s'accroche à cette double certitude. Tu es bon. Et tu es en train de faire concourir toutes ces choses à un bien plus grand, à une gloire plus large, à une ressemblance plus profonde avec Christ. Seigneur, aide-moi à vivre une vie de foi qui te soit agréable. Il y a des moments, je l'avoue, où je me sens faible, où je suis tentée d'abandonner la course, où les problèmes semblent trop lourds à porter, trop grands à affronter. Dans ces moments de vulnérabilité extrême, rappelle-moi avec force et douceur qui tu es. Tu es le chemin, quand je suis perdu. Tu es la vérité, quand je suis trompée par les illusions du monde et les mensonges de l'ennemi. Tu es la vie, quand tout en moi semble s'éteindre. Tu es ma source de force, la fontaine intarissable où je peux venir puiser à nouveau. Et tu ne m'as jamais déçu, jamais abandonné. Ta fidélité est mon bouclier. Tout comme Daniel te fit confiance lorsqu'il fut jeté dans la fosse aux lions, je prie pour avoir ce même niveau de confiance inébranlable en toi. Tu as sauvé Daniel de la gueule des lions, et je crois de tout mon cœur que tu peux me sauver de tous les lions que je rencontre dans ma vie. Qu'il s'agisse de la peur qui rugit, de l'anxiété qui dévore ma paix, ou de tout autre défi menaçant. Je sais que tu es avec moi, dans la fosse même, et que tu me délivreras selon ton plan parfait et ton timing souverain. Je te confie ma vie sans réserve, Seigneur. Aide-moi à rester ferme dans la foi, à garder une posture droite et confiante, même quand la situation semble totalement impossible aux yeux humains. Je sais et je proclame que tu es capable de faire infiniment au-delà de tout ce que je pourrais demander ou même imaginer. Ma confiance est placée en toi, et en toi seul, pour voir l'intervention que seul tu peux orchestrer. Ta parole dans 1 Jean 4:4 me lance cette affirmation puissante, ce rappel tonitruant, celui qui est en vous est plus grand que celui qui est dans le monde. Seigneur, c'est une vérité d'une puissance transformative incalculable, et je m'y accroche de toute la force de mon être. Elle change toute perspective. Peu importe ce que j'affronte, peu importe la taille de l'adversité, la profondeur de l'épreuve ou l'intensité de la peur, je sais cette chose certaine. Toi qui es en moi, tu es plus grand. Tu es plus fort que n'importe quel ennemi, plus puissant que n'importe quelle épreuve, plus lumineux que n'importe quelle ténèbre. Je le déclare aujourd'hui avec une conviction renouvelée, je crois en cette vérité. Celui qui demeure en moi, le Saint-Esprit, la présence même du Christ ressuscité est infiniment plus grand que tout ce qui est dans ce monde éphémère et hostile. Parce que je suis ton enfant, scellé de ton esprit, cette réalité est mon héritage. Je sais aussi, d'un savoir qui pacifie l'âme, que tu ne me délaisseras jamais. Tu ne m'abandonneras pas. Même lorsque les défis semblent vouloir m'engloutir, même dans les bouleversements les plus intenses, tu es là. Tu es présent, activement engagé à mes côtés, me soutenant de ta main droite juste et forte. Ta main qui soutient l'univers me soutient. Seigneur, mon désir profond est de vivre pour toi. Je veux que toute ma vie, dans ses moindres recoins, soit un reflet fidèle, même imparfait, de ma foi en toi. Je veux que mes actions, mes paroles, mes silences, mes choix, racontent une histoire dont tu es le héros. Je reconnais cette vérité biblique fondamentale. Sans la foi, il m'est impossible de te plaire. La foi est le canal par lequel je reçois ta grâce, le lien qui m'unit à toi, la main qui saisit tes promesses.
Alors, je te le demande instamment, renforce ma foi, jour après jour. Aide-moi à te faire davantage confiance, à moins compter sur mes propres raisonnements et à m'appuyer davantage sur ton caractère infaillible. Aide-moi à marcher avec cette assurance tranquille qui ne vient pas de l'absence de problème, mais de la certitude absolue que tu marches avec moi, devant moi et derrière moi. Je prie pour vivre libéré de la peur, pour avancer avec une confiance radicale en ton amour qui ne faillit pas et en ton pouvoir qui n'a pas de limite. Je sais que sans toi, je ne suis rien. Je suis comme un vase d'argile, vide et inutile sans la main du potier pour me façonner et me remplir de son dessein. Sans toi, mes efforts sont vains, mes sagesses sont folies, et mes forces s'évanouissent comme la brume au matin. C'est pourquoi, Père, je choisis délibérément de placer tout mon être entre tes mains. Je dépose mon cœur, avec ses battements, ses élans et ses blessures secrètes. Je dépose mes pensées, ce flux incessant où se mêlent clarté et confusion, espoir et angoisse. Je dépose mes soucis, ces poids qui alourdissent mes épaules et obscurcissent mon horizon. Je dépose aussi mes espoirs, ces rêves fragiles que je protège jalousement. Tout cela, je le place dans l'océan infini de ton amour, sur eux, qu'il ne s'y perdra pas, mais y trouvera sa juste place, sa purification et son accomplissement. Je te cherche, Seigneur. Ce n'est pas une quête distraite, mais le mouvement vital de mon âme assoiffée. Je te cherche parce que j'ai fait l'expérience, encore et encore, que toi seul peux apaiser la tempête en moi. Toi seul peux m'offrir cette paix qui n'est pas l'absence de trouble, mais la présence d'une certitude au cœur du chaos. Toi seul peux me donner cette force qui n'est pas la mienne, une force qui se perfectionne dans ma faiblesse, une force de résurrection. Ta présence, ô Dieu, est le seul véritable objet du désir profond de mon âme. Mon esprit s'agite pour mille choses, mais mon âme, elle, soupire et languit après toi, comme une terre desséchée et assoiffée d'eau. Car c'est dans ta présence, et seulement là, que je trouve une espérance qui ne trompe pas, une ancre solide et assurée pour mon être tout entier. Et je me souviens de tes promesses. Tu n'es pas un Dieu lointain et silencieux. Tu as parlé. Tu as promis d'être avec moi, tous les jours, jusqu'à la fin du monde. Tu as promis de me fortifier, de me revêtir de puissance d'en haut. Tu as promis de me soutenir de ta main droite, cette main de justice, de pouvoir et de tendresse. Ces paroles ne sont pas de belles phrases anciennes. Elles sont mon héritage vivant, mon titre de propriété sur la grâce. Elles sont mon ancre, jetée derrière le voile, dans le lieu très saint. Quand les vagues de la vie se gonflent, menaçantes, quand le vent hurle et que mon petit bateau semble sur le point de chavirer, c'est sur cette ancre que je tire. Elle tient bon. Elle ne bouge pas, car elle est accrochée au roc de ta fidélité éternelle. Père Tout-Puissant, El Shaddai, le Dieu qui suffit à tout, je te présente aujourd'hui une requête précise, essentielle, augmente ma foi. Je le reconnais, le chemin de la vie terrestre est long, sinueux, et souvent parsemé d'embûches, de déceptions et de fatigues. Il peut être difficile à l'extrême. Mais je sais, je crois cette vérité, qu'avec davantage de foi, ce chemin peut être parcouru non pas comme une corvée, mais comme un pèlerinage. Avec davantage de foi, je peux avancer non pas en tremblant, mais avec une confiance paisible, une assurance qui vient de savoir qui marche avec moi. Alors, je te le demande, fais croître en moi cette précieuse graine de la foi. Je fais une déclaration solennelle, ici et maintenant, une confession qui oriente toute ma vie. Seigneur Jésus, tu es mon sauveur. Ce titre n'est pas théorique. Il est le fondement de mon existence. Tu n'es pas une vague idée philosophique, ni une figure historique lointaine et poussiéreuse. Je te connais, personnellement, intimement, comme celui qui est intervenu dans l'histoire de mon âme, qui a vu ma détresse, et qui, par amour, m'a sauvé. Tu es celui qui m'aime d'un amour inconditionnel, un amour qui ne fluctue pas selon mes performances, qui ne se retire pas à cause de mes échecs. Un amour qui m'a aimé le premier. Tu es le chemin, quand je suis perdu. Tu es la vérité, quand je suis trompé. Tu es la vie, quand je suis spirituellement mort. Et en toi, en ta personne, je trouve la réponse à tous mes besoins les plus profonds. En toi, je suis complet. Tu es le Tout-Puissant. Rien n'échappe à ton contrôle souverain.
Pas un détail de ma vie, pas une circonstance, pas une rencontre, pas une joie, pas une larme. Tout est sous ton regard bienveillant et sous ta main providentielle. Cette souveraineté n'est pas froide et distante. Elle est l'expression de ta sagesse et de ton amour de père. Alors, dans les moments où je me sens faible dans la foi, où mes certitudes vacillent et où le doute pointe son nez, je crie vers toi, fortifie-moi. Raffermis les genoux qui fléchissent. Redresse mes mains languissantes. Remplis-moi d'une joie profonde, non pas une joie superficielle et éphémère, mais cette joie du salut, cette joie de l'Esprit Saint, qui naît de la connaissance intime que je suis réconcilié avec toi, aimé de toi, et héritier, heir, avec Christ. Et que cette joie surnaturelle devienne ma force motrice, mon carburant pour affronter chaque nouveau jour avec courage et sérénité. Maintenant, Seigneur, j'opère un transfert. Je me décharge entièrement. Je vide mon sac devant toi. Je dépose au pied de la croix mes espoirs les plus chers, ces visions d'avenir que je caresse. Je dépose mes rêves, même ceux qui me semblent impossibles. Je dépose mes luttes, ces combats intérieurs et extérieurs qui m'épuisent. Et je dépose mes peurs, ces ombres qui grandissent dans la pénombre de l'incertitude. Rien ne reste en ma possession. Je te confie tout. Et je le fais avec une confiance totale, une assurance paisible, parce que je crois que tu es le guide par excellence. Tu connais le chemin que je dois prendre, même quand il est caché à mes yeux. Tu me conduiras, pas à pas, sur le sentier de la vie, en éclairant chaque pas nécessaire au moment nécessaire. Aide-moi, je t'en prie, à graver cette identité dans mon esprit, je t'appartiens. Ne me laisse jamais l'oublier. Surtout dans ces moments où la vie montre son visage dur, où les difficultés s'accumulent et où la tentation d'abandonner, de baisser les bras, se fait forte. Dans ces moments-là, rappelle à mon âme, par ton esprit, la vérité fondamentale. Je suis à toi. J'ai été acheté à grand prix. Et parce que je t'appartiens, tout ce qui t'appartient m'est accessible, y compris ta puissance, ta paix et ta protection. À cause de toi, à cause de ton nom et de ton sang versé, je n'ai absolument rien à craindre. Les défis peuvent être grands, mais mon Dieu est plus grand. Quand un obstacle se dresse, rappelle-moi que je ne le regarde pas en face seul. Tu es avec moi. Le Saint-Esprit, le Consolateur, habite en moi. Il est mon compagnon constant, mon avocat, mon enseignant. Et l'une de ses missions précieuses est de me rappeler, de me re-raconter sans cesse, la réalité victorieuse de l'œuvre de Christ. Il me rappellera que la bataille décisive a déjà été livrée et gagnée à la croix et au tombeau vide. La victoire sur le péché, la mort et l'enfer est déjà, juridiquement et spirituellement, à moi en Jésus-Christ. Tu as déjà triomphé pour moi. Mon rôle n'est pas de gagner la guerre, mais d'entrer, par la foi et l'obéissance, dans le territoire de la victoire que tu as déjà conquise. C'est une position de repos et de confiance active. Père victorieux, roi des rois, j'ose te présenter cette requête cruciale. Fortifie ma foi aujourd'hui même. Ne diffère pas cette œuvre. Je m'appuie sur ta parole, qui est un miroir et un marteau. En Matthieu 17, 20, tu as déclaré, par la bouche de ton Fils, que même une foi minuscule, de la taille d'une graine de moutarde, cette toute petite semence, pouvait commander à une montagne de se déplacer, et elle le ferait. L'accent n'est pas mis sur la taille impressionnante de ma foi. Il est mis sur la nature du sol dans lequel elle est plantée et sur la puissance de celui qui honore cette foi. Le pouvoir n'est pas dans la graine, mais dans la loi de vie que le Créateur a mise en elle et dans la terre qui la reçoit. Seigneur, c'est de toi que je la veux, cette foi. Donne-la-moi. Implante en moi ce type de foi particulière, dynamique, opérationnelle. Une foi qui déplace les montagnes d'impossibilité dans ma vie, une foi qui change les circonstances en invoquant ton intervention souveraine, une foi qui transforme les situations désespérées en témoignages de ta gloire. Et que cette foi ne soit pas égoïste, renfermée sur mon petit monde. Fais qu'elle déborde. Que ma foi devienne une lumière dans l'obscurité pour les personnes qui m'entourent, spécialement celles que j'aime. Qu'elle ne soit pas muette, mais qu'elle parle par ma persévérance et ma paix. Qu'elle apporte, sans que j'aie forcément beaucoup de paroles, une espérance tangible et des encouragements à ceux qui doutent et qui ont le cœur brisé.
que je sois un canal de ta foi. Seigneur, j'anticipe par la pensée le voyage de ma vie. Je sais qu'il sera jalonné de nombreuses montagnes. Pas seulement des collines, mais de véritables montagnes. La montagne du doute qui obscurcit la vue, la montagne de la peur qui glace le sang, la montagne de lutte persistante qui semble ne jamais vouloir céder. Elles paraissent si massives, si immuables, si impossibles à franchir ou à aplanir. Mais je crois et je veux croire plus fermement qu'avec toi, l'adjectif impossible n'a pas sa place dans le vocabulaire du royaume. Tu es le Dieu spécialisé dans le déplacement des montagnes. C'est même une de tes signatures. Alors, je te le demande, donne-moi la foi, le regard de la foi, qui verra ces montagnes non pas comme des fins en soi, mais comme des occasions de voir ta gloire manifestée. Donne-moi la foi pour les voir bouger, s'aplanir, ou me donner la force de les gravir avec toi. Qu'il s'agisse de me libérer de cycles de péchés humiliants et répétitifs, de surmonter des peurs ancestrales et paralysantes enfouies au fond de moi, ou de lâcher enfin prise sur des doutes chroniques qui minent mon assurance, je me tourne vers toi. Je te fais confiance. Je déclare que tu es infiniment plus grand, plus fort, plus sage que le plus grand des obstacles qui puissent se dresser sur ma route. Je prie pour une foi robuste, résiliente, une foi qui ne plie pas, une foi qui soit suffisante, parce qu'elle s'appuie sur toi pour surmonter absolument tout ce que l'ennemi ou la vie pourrait lancer contre moi. Seigneur, l'œuvre commence à l'intérieur. Fortifie mon cœur, ce centre de mes émotions, de ma volonté et de mes affections. Qu'il soit gardé par ta paix. Fortifie mon esprit, le siège de ma pensée et de ma compréhension. Qu'il soit renouvelé par ta parole. Édifie, pierre après pierre, ma foi en toi. Qu'elle devienne une forteresse imprenable. Le but ultime, que je vive, que je respire, que je marche dans la réalité pratique de la victoire que tu m'as déjà promise et acquise. Je ne veux pas survivre, je veux vivre en vainqueur en Christ. Je désire ardemment posséder une foi qui a la vision longue. Une foi qui ne se laisse pas hypnotiser par l'immensité du problème actuel, mais qui lève les yeux au-dessus de la ligne de crête. Une foi qui voit, par-delà l'orage présent, la percée de soleil, l'arc-en-ciel de l'alliance. Une foi qui croit, contre toute évidence parfois, qu'il y a toujours une issue, une espérance, parce que tu es le Dieu de l'espérance. Souvent, mes problèmes prennent dans mon champ de vision des proportions démesurées. Ils semblent m'écraser de leur masse. Dans ces moments d'oppression, je te supplie, aide-moi. Aide-moi à détourner mes yeux de la grandeur du problème pour les fixer sur la grandeur de ta personne. Fais que ce ne soient pas les difficultés visibles qui dictent ma réalité, mais l'invisible vérité de ta parole. Que tes déclarations deviennent le sol ferme sous mes pieds, le paysage réel dans lequel j'évolue. Aide-moi à marcher par la foi et non par la vue. C'est un changement de paradigme radical. C'est choisir de faire confiance à ton caractère et à tes promesses, même quand mes sens physiques et mes raisonnements me crient le contraire. C'est croire, avoir l'assurance que tu es à l'œuvre pour mon bien, même quand l'atelier est fermé à double tour et que je n'entends aucun bruit de marteau. Même quand la situation semble désespérée, morne, sans issue. Tu es à l'œuvre. Ton œuvre est bonne. Elle est parfaite. Job, dans l'immense fournaise de sa souffrance, a prononcé des paroles qui résonnent à travers les âges. Quand il me tuerait, j'espérais encore en lui. Voilà le genre de foi que mon âme désire, Seigneur. Une foi qui n'est pas un sentiment, mais une colonne vertébrale. Une foi qui te fait confiance non pas parce que tout va bien, mais même si tout s'effondre. Une foi qui, dans l'obscurité la plus profonde, sait et proclame que tu es toujours aux commandes, que ton amour pour moi est une constante immuable, un roc qui ne bouge pas. Même quand la vie est douloureuse à crier, même quand les événements défient toute logique et toute justice humaine, je veux avoir cette foi qui s'accroche à cette double certitude. Tu es bon. Et tu es en train de faire concourir toutes ces choses à un bien plus grand, à une gloire plus large, à une ressemblance plus profonde avec Christ. Seigneur, aide-moi à vivre une vie de foi qui te soit agréable. Il y a des moments, je l'avoue, où je me sens faible, où je suis tentée d'abandonner la course, où les problèmes semblent trop lourds à porter, trop grands à affronter.
Dans ces moments de vulnérabilité extrême, rappelle-moi avec force et douceur qui tu es. Tu es le chemin, quand je suis perdu. Tu es la vérité, quand je suis trompé par les illusions du monde et les mensonges de l'ennemi. Tu es la vie, quand tout en moi semble s'éteindre. Tu es ma source de force, la fontaine intarissable où je peux venir puiser à nouveau. Et tu ne m'as jamais déçu, jamais abandonné. Ta fidélité est mon bouclier. Tout comme Daniel te fit confiance lorsqu'il fut jeté dans la fosse aux lions, je prie pour avoir ce même niveau de confiance inébranlable en toi. Tu as sauvé Daniel de la gueule des lions, et je crois de tout mon cœur que tu peux me sauver de tous les lions que je rencontre dans ma vie. Qu'il s'agisse de la peur qui rugit, de l'anxiété qui dévore ma paix, ou de tout autre défi menaçant. Je sais que tu es avec moi, dans la fosse même, et que tu me délivreras selon ton plan parfait et ton timing souverain. Je te confie ma vie sans réserve, Seigneur. Aide-moi à rester ferme dans la foi, à garder une posture droite et confiante, même quand la situation semble totalement impossible aux yeux humains. Je sais et je proclame que tu es capable de faire infiniment au-delà de tout ce que je pourrais demander ou même imaginer. Ma confiance est placée en toi, et en toi seul, pour voir l'intervention que seul tu peux orchestrer. Ta parole dans 1 Jean 4:4 me lance cette affirmation puissante, ce rappel tonitruant, celui qui est en vous est plus grand que celui qui est dans le monde. Seigneur, c'est une vérité d'une puissance transformative incalculable, et je m'y accroche de toute la force de mon être. Elle change toute perspective. Peu importe ce que j'affronte, peu importe la taille de l'adversité, la profondeur de l'épreuve ou l'intensité de la peur, je sais cette chose certaine. Toi qui es en moi, tu es plus grand. Tu es plus fort que n'importe quel ennemi, plus puissant que n'importe quelle épreuve, plus lumineux que n'importe quelle ténèbre. Je le déclare aujourd'hui avec une conviction renouvelée, je crois en cette vérité. Celui qui demeure en moi, le Saint-Esprit, la présence même du Christ ressuscité est infiniment plus grand que tout ce qui est dans ce monde éphémère et hostile. Parce que je suis ton enfant, scellé de ton esprit, cette réalité est mon héritage. Je sais aussi, d'un savoir qui pacifie l'âme, que tu ne me délaisseras jamais. Tu ne m'abandonneras pas. Même lorsque les défis semblent vouloir m'engloutir, même dans les bouleversements les plus intenses, tu es là. Tu es présent, activement engagé à mes côtés, me soutenant de ta main droite juste et forte. Ta main qui soutient l'univers me soutient. Seigneur, mon désir profond est de vivre pour toi. Je veux que toute ma vie, dans ses moindres recoins, soit un reflet fidèle, même imparfait, de ma foi en toi. Je veux que mes actions, mes paroles, mes silences, mes choix, racontent une histoire dont tu es le héros. Je reconnais cette vérité biblique fondamentale. Sans la foi, il m'est impossible de te plaire. La foi est le canal par lequel je reçois ta grâce, le lien qui m'unit à toi, la main qui saisit tes promesses. Alors, je te le demande instamment, renforce ma foi, jour après jour. Aide-moi à te faire davantage confiance, à moins compter sur mes propres raisonnements et à m'appuyer davantage sur ton caractère infaillible. Aide-moi à marcher avec cette assurance tranquille qui ne vient pas de l'absence de problème, mais de la certitude absolue que tu marches avec moi, devant moi et derrière moi. Je prie pour vivre libéré de la peur, pour avancer avec une confiance radicale en ton amour qui ne faillit pas et en ton pouvoir qui n'a pas de limite. Merci, Seigneur, d'entendre ma prière. Merci de pencher ton oreille vers le murmure de mon cœur. Merci de recueillir chacun de ces mots et de ces soupirs. Je prie tout cela, je le dépose, je le confie, dans le nom puissant, victorieux et plein d'autorité de Jésus-Christ, mon Sauveur, mon Seigneur et mon plus grand ami. Amen. Si cette prière, pour une foi forte et inébranlable, a touché ton cœur, si elle a réveillé en toi le désir de t'appuyer davantage sur Dieu, alors écris « Amen » en commentaire. Que ce mot soit plus qu'une simple convention, qu'il soit l'écho de ton propre oui à Dieu, un acte de foi par lequel tu t'appropries ces paroles et déclares « Seigneur, augmente aussi ma foi ». Merci, Seigneur, d'entendre ma prière. Merci de pencher ton oreille vers le murmure de mon cœur. Merci de recueillir chacun de ces mots et de ces soupirs. Je prie tout cela,
Je le dépose, je le confie, dans le nom puissant, victorieux et plein d'autorité de Jésus-Christ, mon Sauveur, mon Seigneur et mon plus grand ami. Amen. Si cette prière, pour une foi forte et inébranlable, a touché ton cœur, si elle a réveillé en toi le désir de t'appuyer davantage sur Dieu, alors écris « Amen » en commentaire. Que ce mot soit plus qu'une simple convention, qu'il soit l'écho de ton propre oui à Dieu, un acte de foi par lequel tu t'appropries ces paroles et déclares « Seigneur, augmente aussi ma foi ». Je prie sincèrement, en union d'esprit avec toi, pour que chaque bénédiction invoquée dans cette prière, chaque étincelle de confiance rallumée, chaque promesse rappelée, repose maintenant sur toi d'une manière tangible et transformatrice. Qu'elle t'enveloppe, te fortifie et t'établisse dans une assurance inébranlable, au nom puissant de Jésus. Puisse-t-il faire de toi un témoignage vivant de ce que signifie marcher par la foi et non par la vue. Peut-être traverses-tu une période où ta foi est particulièrement mise à l'épreuve, où les montagnes semblent immobiles. Sache que tu n'es pas seul dans ce combat. Si tu as un besoin de prière spécifique pour une situation qui ébranle ta confiance, pour une décision qui requiert une foi éclairée, pour la foi d'un être cher, n'hésite pas à nous le partager dans les commentaires. Exprime-le en quelques mots. Ce sera pour nous un honneur et un devoir sacré de porter ton fardeau devant le Seigneur, de lutter avec toi dans la prière jusqu'à ce que tu vois les montagnes se déplacer. Nous sommes une famille dans la foi. Que la grâce réconfortante et la paix surnaturelle de notre Seigneur Jésus-Christ, cette paix qui agit comme un gardien de ton cœur et de tes pensées, soit avec toi de manière abondante. Qu'elle te soutienne dans les moments de doute, qu'elle te réjouisse dans les moments de clarté, et qu'elle t'accompagne à chaque pas de ton cheminement avec Dieu, aujourd'hui et pour toujours. Amen.